Hello viewers, yate kiman jun sai kena ase, first apni khan sob ke welcome kuri ase. Aji bi narukhi kena moi kuntu apni khan osor te thumbnail ke dia nisna, itu laga upor te moi update dibole ase. Number one point te, moi kuntu last update ke dia nisna, mohan laga brother Langpongsi kuntu Pune ke missing hua tu bole, itu laga upor te update dia nisna, yate viewers aru family members khan kiman jun pray kuri kena support kuri thakise, apni khan sob ke thank you koi kena apni khan ke itu bi janai di ase. Aru narukhi kena tai karne mohan sob pray kuri thakibo. Tai tu bole date 3 pra missing hua tu bole aji date 14 hoise. To 13 days hoise, to tai laga information etia tak eku pa nai. Etu karne tai la family khan aru tai la bosti manu khan bi bishi mon dukh te ase. Narukhi kena yate moi la viewers aru family members kiman sai kena ase, mohan sob pray kura ke madad kuri thakibo de koina apni khan ke etu request kuri ase. Aru para tak moi etu laga upor te apni khan osor te bi update di thakibo koina etu bi janai di ase. Aro second point te moi kobo mon ja tu koile, yate out of Nagaland te thaka Naga brothers and sisters khan kiman jun sai kena ase, aro tahan la bosti manu khan hoile bi, tahan la family khan hoile bi, judi sai thakise koile, etu message tu tahan ke pohonchai dibi de, koina apni khan ke bi etu request kuri ase. Alag alag jaga te, alag alag state te, Maharashtra hobi, Delhi hobi, Mumbai hobi, Rajasthan hobi, nijor thaka jaga te tu Naga society tu thakibole ase. To etia tak society nabisari kena thaka kiman jun ase, society bisari lobi de koina apni khan ke etu request kuri ase. Dangor manu khan bi bisi bhag mohan ke bia pai kena ase. Kile koile mohan tu koile dukh time te tu mohan tu dangor manu bisare, aru bhal para thaka time te tu mohan tu society nabisare. To apni dukh pa time te, moi dukh pa time te society mohan ke bisari kena ahe. To mohan bhal para thaka time te tu koile mohan society ke bisari kena nahe. Etu karne dangor manu khan bisi bia pai kena ase. Nijor nijor la kam te jai, nijor nijor la kam kore. Kunuba tu moi nisna part time job kura khan bishi ase, aru kunuba tu family para boha khan bishi ase, aru kunuba tu nijor laga posting thaka para yate bohi ja khan bi bishi ase. To alag alag kam kura khan bishi ase. To Naga manu khan tu bahar te bishi ase de. Ekta city te tak bi naam register kura khan tu 1000 plus ase WhatsApp group te. To aru bisi bhag etu khan naam nathaka khan bisi thakibo. To etu milaise koile kiman thakibo? Ekta tribe tak bi iman ase. To mohan Naga manu khan sob milaise koile kiman thakibo? Aru alag alag state laga, alag alag jaga laga milaise koile mohan Naga manu kiman ase? To etu opor te 50% tu society nabisari kena thaka khan bisi ase de Naga manu mohan. To etu karne ite viewers khan, mohan sob karne koa ase, aji tu mohan tu bhal ase, khushi pai kena mohan ena thakibo. Hoile mohan la future, kali ki hobo, aji ki hobo koi kena mohan tu future 1 second bi mohan tu predict kuribo napare. Etu karne ite tak society nabisari kena kiman jun yate out of Nagaland te bohi ase, apni khan sob ke moi request kuri ase, mohan nijor nijor la kam kuri na ase, kunuba tu part time job kuri kena moi nisna thaka khan bishi ase. Mohan sob tu koile dunia laga niyam hua karne nijor laga pet palibole, nijor kot jabole mon jai, jai, nijor ki kuribole mon jai kore. To etu ke tu najabi, nakuribi koina kun bi nakobo. Hoile bi mohan ketia ki ki happen hoi etu time te tu nijor laga bosti manu, nijor laga state, nijor laga tribe bishi mon dukh te ahi jai. Etu karne kiman jun bahar te bohi ase mohan sob, Isor ke narukhi kena pray kuri thakibi, Isor napahoribi, aru society napahoribi, aru nijor kot jaga te thakile bi nijor laga friends khan tu bishi thakibo. To kiman jun society nabisari kena ase, apni la friends khan ke bi encourage kuribi, etia tu society bisaribo de, enaka mohan la naam tu enaka register kuribo de koina apni khan sob enaka ekjon ekjon ke encourage kuri kena thakibi de koina apni khan ke bi etu request kuri ase. Kile koile mohan ekta galti kam kurise koile, aru mohan para ekta bia kam kuri dise koile, aru mohan ki ki happen hoise koile, mohan nijor laga state naam bia kuribo, aru nijor laga tribe, nijor laga bosti laga naam bia hobo. Etu karne mohan sob Isor ke narukhi kena pray kuri thaki kena, aru enaka galti kam kuribole try nakuri na mohan sob enaka bahar te thakile bi mohan sob care kuri na thakibo de koina yate viewers khan kiman sai kena ase, apni khan ke etu request kuri ase. Mohan bishi huni thake, bahar te thaka khan kunuba tu muri kena loi jai, kunuba tu bishi serious bimar hoi kena bosti te loi jai, aru kunuba tu accident hoi kena, kunuba tu missing hoi kena, mohan sob etu khan la khobor tu mohan huni thake, media la generation hua karne. To etu nisna ke mohan sob pray kuri kena thakibo de koina apni khan ke etu request kuri ase. To para tak etu tu apni khan la friends khan aru family khan kiman bahar te ase, etu message bi forward kuri dibi de koina apni khan ke etu request kuri ase. Aru thank you so much for watching. Moi para tak apni khan osor te bi ki la hoile bi moi update ani thakibo de koina etu bi koi di ase. May God bless you all.